Mae'r fideo yma mynd i edrych ar algebra a sut i symleiddio mynegiadau. Yn aml iawn mewn mathemateg rydym yn defnyddio llythrennau i gynrychioli gwrthrychau. A'r enghreifftiau sydd gen i fan hyn, mae 5 afel adio 10 afel yn rhoi 15 afel, neu allan ni amnewid a yn lle afel. So mae hwnna'n 5a adio 10a yw 15a. Mae gen i enghraifft arall fan hyn, enghraifft 1, 9b adio 3b. So mae'r llythrennau yr un peth, so chi gallu adio nhw a cael ateb o 12b. Yn enghraifft 2, mae gen i minus 5a adio 7a, so mae'r llythrennau yr un peth, so ni yn gallu delio gyda nhw. So minus 5, meddyliwch minus 5 ar y thermometer. Wedyn chi angen adio 7, so mae hwnna'n meddwl chi'n dringo ar thermometer. Os chi'n adio, minus 5 adio 5, mae hwnna'n mynd i chi 0. So chi'n mynd i benni lan y 2a, neu mae lot o bobl yn hoffi sgwennu positif 2a. Fan hyn mae gen i 9 pi adio 7 pi, sydd yn gwneud 16 pi. Does dim angen i chi newid lluosi 16 gyda 3.14, jyst gadewch e fel yna. Fan hyn, 4ab adio 2ab, wel gan fod ab, yr un term ag ab fan hyn, yn syml iawn, chi jyst yn gallu adio nhw a mae'n ei 6ab. Cwestiwn enghraifft 5, minus 3x sgwar adio 7x sgwar. Mae'r x sgwar yn union yr un term, so chi'n gweud minus 3, meddyliwch minus 3 ar thermometer, adio 7, so mae hwnna yn mynd â chi i 4x sgwar. A wedyn yr un ola, enghraifft 6, 8x sgwar tynnu 5x. Peidwch wneud y camgymeriad fan hyn. Mae x sgwar yn wahanol i x. So chi methu tynnu rhain i ffwrdd, cos maen nhw'n wahanol. So bydd yr ateb i hwnna yn 8x sgwar minus 5x. Okay. O dan fan hyn nawr mae gen i 8 cwestiwn. Hoffwn ni bod chi yn ymarfer. Stopiwch y fideo nawr. Rwy'n gobeithio bod chi wedi cael digon o amser i ateb y cwestiynau. Positif 3 adio 5a fydd 8a. Positif 7b adio 9b bydd 16b. Cant x minus 5x yw 95x. Minus 7h adio 7h yw just 0. Does dim angen rhoi hy ar y diwedd. Minus 2a, tynnu 3a ychwanegol, so minus 2 ar thermometer, tynnu chi'n mynd mwy negatif, so mae'n minus 5a. Minus 10m adio 3m, chi'n dechrau minus 10 ar y thermometer, chi'n ychwanegu 3 sydd yn mynd â chi fyny'r thermometer, so chi'n benni lan yn minus 7. Minus 2ab adio 5ab, mae'r llythrennau, y termau yn union yr un peth, so minus 2 adio 5, mae hwnna'n mynd i chi positif 3ab. A wedyn yr un ola, positif 5z, tynnu 9z, chi'n dechrau 5 uwchben 0, chi'n tynnu 9, chi'n benni lan yn minus 4z. Okay, a dyna ni. Bach o ymarfer, allwch chi'n gwneud cwestiwn eich hunan i fyny. Pob lwc.